Pa nos a hiba e kombersashonnan huntu, basá riba e kontenido di Partido Futuro, manera señora Cruz a menshoná. Pa nos ta importante ku e programa di partido ku nos a presentá ta leidend. Tambe ta pa nos ta importante pa tin, ban pone e cornerstone di un gobièrnu nobo mester ta basá riba bon gobernashon i deugdelijk financieel beheer. Mi ta kere esei ta e dos, ban pone e cornerstonenan di un gobièrnu nobo. Nos kier ta parti di un gobièrnu solamente Si nos por deliver riba e compromisonan cu nos a haci cu comunidad, nos sa cu pueblo ta desea di mira un gobernacion cu ta serio, cu ta goza di respet di nos hendenan local, pero tambe di nos partnernan internacional. Y esey ta e trabou cu nos ta nos ta haciendo na e momento aki. Nos no kier rush e proceso, nos kier tuma nos tempo. Y manera señor Cruz a menciona, pa nos ta importante cu ora cu nos yega na termino final cu un partner den coalicion, esaki ta basa riba un acuerdo di gobernacion detayadamente negocia, caminda bo ta bisa claramente kico cada minister ta bay haci, kico ta e fondonan cu bo ta aloca, den ki time frame, pa asina bo por tene otro accountable y nos por deliver riba e riba locual nos a primiti nos comunidad. Nos no kier drenta den un gobernacion cu ta bay trece conflicto y incertidumbre na caminda. Mi ta kere tanto e ciudadanonan como empresarionan y nos partnernan internacional ta rekeri di nos pa crea un gobierno cu ta stabil y cu ta ofrece claridad y pa tur hende. Pues esei ta e, ban pone, e punto di salida ku nos tin i den e negosiashonnan aki nos ta tuma nos tempu pa make sure ku tur esnan ku ta envolví den e proseso ta komprendé kon Partido Futuro ta mira su mesun ròl tambe den den e gobièrnu nobo i no ta simplemente pa ban kore yega na otro i parti e posishonnan i ban kuminsá goberná. E ta e ta rekerí un trabou pa nos por alineá kompletamente riba e kontenido. Nos a hasi un, ban pone durante kampaña, nos a hasi un un esfuerso hunto ku diferente profeshonalnan pa presentá un programa di partido ku ta kontené solushonnan konkreto pa e retonan ku Aruba tin. I ora ta nos ta wak komo nos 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 kompromiso i obligashon pa pa kumpli ku ku esei tambe. Dus esei ta lokual ku e partido ku nos ta bai drenta negosiashon kuné awor mester mester komprendé i Mi ta kere den e den e sentido ei mester tuma su tempo pasobra esaki ta bai ta e basis di di un akuerdo di gobernashon.